Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Mungkin dari sekian peue nyang neusampaikan lé ayah, lôn göt that ingat lôn nyang phon that nyang neusampaikan lé ayah. Putra nyang teungoh teujadi uroe nyoe teuhadab umat Islam, baik pun peunghinaan dari dalam meunan cit peunghinaan dari luwa. Nyang dari dalam padub uroe nyang ka likot, gurée, mungkin sahabat geutanyoe seorang penceramah dipoh lé musoh, nyan adalah pelecehan terhadap geutanyoe dayah. Nyang keudua, pelecehan nyang sangat rayeuk cit, yaitu peue nyang dipeulaku oleh uroe nyoe oleh Presiden Perancis. Nyan adalah suatu keubiadaban nyang rayeuk, ini adalah pelecehan terbesar terhadap umat Islam. Maka lôn gadée bak ayah, ateueh peutunyok ayah bak uroe nyoe. Ika Dharma nyoe adalah kon tapeugét cuma untuk nan-nan. Ika Dharma keu ukeue meunyoe geukheun lé ayah muprang, nyan tamuprang. Meunyoe geupakat lé ayah muprang, maté syahid, Ika Dharma ikeue, jaga ulama. Ilôn lôn lakée bak ayah uroe nyoe, peugét peunyataan sikap alumni Ika Dharma di ateueh keukejaman komunis, di ateueh keukejaman peue nyang dipeulaku uroe nyoe lé Presiden Perancis dan juga peue nyang teungoh teujadi teuhadap syedara tanyoe uroe nyoe nyang na di Aceh, di Meulaboh. Maka, di ateueh peusatuan nyoe mandum, lôn kalon meunyoe jeuet tacok watée eunteuk meunyoe na izin dari ayah, tadong tapeugét peunyataan sikap nyang ka lagée na, nak jiteupeue lé musoh nyang bahwa tanyoe kon tatem beuet mantong, tapi peue nyang tabeuet, peue nyang geuamanah lé gurée teuh tatem maté di dalam buet nyoe. Mungkin nyan nyang lôn harab. Nyoe payah beurayeuk bacut bak peukam prang nyoe mungkin buet su jih. Mungkin nyoe nyang lôn lakée. Peutunyok bak ayah pakriban nyang jroh. Mohon mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya? Nyan permintaan. Pertanyaannya, peue payah peugét, peue hana payah, nyan pertanyaannya. Jadi pertanyaan dari Teungku di Leuweng, man gata bacut, musoh ulôn pih na peue-peue. Rayeuk bacut, ya. Memang rayeuk dasar kebencian terhadap ureuëng nyang benci kepada agama, nah. Tapi jangan membenci orangnya, tetapi membenci sikapnya. Sebab sikap itu bisa dipindah oleh Allah dalam 1 detik kepada orang lain. Maka nyang peureulée tapeugah ilée, mengecam tidak boleh pribadi. Sikap yang harus dikecam. Pendapat yang menyatakan agama apa saja, pendapat yang menyatakan penghinaan terhadap agama adalah tidak dibenarkan dan pernyataan tersebut adalah pernyataan yang sangat dicela. Mereka agama betul dalam peraturan dunia. Meunyoe dalam peraturan agama geutanyoe, keu agama geutanyoe ka pasti. Meunyoe keu agama gob jeuet, keumeunang. Jinoe dalam peraturan geutanyoe duek di dunia, peraturan dunia barangkapeue mantong. Jadi kesalahan besar dan harus dicela. Teuntang peue tapeugah pernyataan sikap di geutanyoe, nyoe lôn rasa lantaran pernyataan sikap oleh Bapak Presiden, saya kira Bapak Presiden gohlom peugah pernyataan mungkin kali geupeugah pernyataan dengan tegas dan agak berat. Tegas mungkin lôn kalon tanyoe sikap. Dan di ateueh nama seluruh umat Islam, seluruh umat Kristen, seluruh umat apa, Konghuya, Buddha, peue nyang na umat beragama di Indonesia, dan berarti peugah pernyataan geubaca oleh Presiden mengecam dengan keras. Lôn rasa di ateueh geutanyoe rakyat Indonesia ka jeuet tatundok kepada kecaman tersebut. Hana peue dong lé geutanyoe tiep raya-raya su tinoe. Tapi keudroe teungku inoe ta. Nyoe menurut pendapat lôn, nyoe meupakat sih, kiban nyoe ka cocok kan nyan? Ha, ka lheueh geupeugah pernyataan oleh Bapak Presiden geutanyoe dengan tegas, saya nyoe ka tapeumadai lé. Meunyoe salah muprang, nyoe meunyoe untuk jak u Turki keudeh, ada tapakat that inoe ngon tajak. Oh, ngon tajak u Turki keudeh, ada tapakat that inoe ngon tajak. Tapi meunyoe kheun Bapak Presiden pakat muprang, geuseudia pesawat, nyan tapeugét di geutanyoe, peue tapeugét? Pembukaan pendaftaran relawan.